«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Золото. Алтын. Добыча золота. Алтын сығарыу. Добыча золота. Алтын сығарыу. Жители Баймакского района протестуют против добычи золота на Семеновском руднике. Баймаҡ районында йәшәүселәр Семеновск руднигында алтын сығарыуға ҡаршы протест белдерәләр. Жители Баймакского района протестуют против добычи золота на Семеновском руднике. Баймаҡ районында йәшәүселәр Семеновск руднигында алтын сығарыуға ҡаршы протест белдерәләр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».